My people o, wahala dey. Yes, so my people, Yul Edochie delete all of his second wife pictures from his Instagram account, Judy Austin. Okay, this is coming after he apologized to his first wife, May Edochie, publicly for the first time. Even though both of them are still following each other, my people, no be small thing. A lot of gists are coming out. Before we dive into those gists, una go hear, my people, you have to wait to hear this gist. No be small matter o. Everywhere don scatter. So let me greet you, my people. This is CCJ TV. I am greeting you guys. Yes, so if you're here for the first time, if you are seeing us for the first time, you are welcome. Our returning friends, welcome back again. So, guys, let's get straight into it. My people o, Odogwu don finally turn to Odiegwu. Yul Edochie never see anything. Be like say hand don touch am. E don dey run kitikiti kata kata. Na so e be. So, my people, Yul Edochie earlier today, he made an apology publicly to his first wife, May Yul Edochie. And this is the first time he's doing that since this incident happened. I think this is like 4 months he announced to the world that he got married to a second wife. Okay. So since then, una know how the thing don be. Na so we dey follow the matter up. Na so he just dey come out for social media, dey brag up and down. On Sunday, he came out, he wrote that he's a proud polygamist. Okay. In fact, you has been bragging so much. In fact, women in Nigeria, they are not happy with you. Women that are married to their husband, especially one man, one wife, most of them are not happy with you at all. Especially the way he's trying to shove down this polygamy on people. People are telling him to do his polygamy in peace, so make e no dey deceive other men, especially those people that are moved by what they are seeing. I'm hearing now that men are using you as an example to be doing one or two things. This one is just coming up. Una go hear am. They say men, if the men are just doing some nonsense and they will use you as an example. Can you imagine? Eh? Make he just marry his second wife in peace and leave the public out of this. He should stop shoving it down on our throats the way he wants to do it with May, his first wife. And May has continued to stand her ground that she is against polygamy. She's not into it. So, guys, if you have not seen his apology, I'll put that video up as an end screen so you see it. That is not why we are here. Going on, after that apology, na so news just dey come, dey fly up and down. We don dey hear many things, so no be small thing. Some people come dey talk say, let me show you guys, make I no talk. They say, e be like say DNA don come out. You don find out say, I no know, say that pikin wey Judy Austin born for am no be him own. That's what some people are saying. I'll be showing you people. Another set of people are saying that he deleted Judy Austin pictures from his Instagram account to prove to May that he is truly sorry. Gistlover don still come out, post the chat he had with May. Una know say yesterday or 2 days ago, May posted something and people were worried if she was okay. She said something unpleasant happened to her. She wrote it on her IG. People come, they say, "I hope all is well." So Gistlover chatted her up and she said it's not related to this, it's something else. Na so Gistlover come reveal to her say, hope say she know say you and Judy, they dey plan, you dey plan make e come carry Judy, make e come live for their house for Lagos. Na their latest plan now. In that chat, May replied that she doesn't know their plan. Okay. Now, Kuti Juice, another blogger on Instagram, don come and say this one wey you dey do na strategy. Make I show una some of their, let me show you guys so you people see. Okay, guys, this is from Cutie. Cutie wrote, "This Yul apology na strategy. Judy has put pressure on him to file for divorce on May. That's why he is doing all this nonsense apology, so he will later make it look like May is the bad stone-hearted one. That he did everything he could, even apologized to her publicly, but still she was adamant. This is the nonsense he will convince himself and May's children with, and also the general public." Una see, my people, they say this thing wey you dey do na strategy, and if you look am, there is sense in it. I'm telling you guys, at some point now, if you begin beg, beg, beg reach, you go say you no dey beg again. He don beg am. Wetin go happen, make it happen upon the nonsense wey he do. This one is coming from Kuti Juice, okay? So going on, let me still show you guys another one. Kuti come still write say Judy Austin, Yul Edochie second wife, say na strategic planner she be, scattering ventures. Na so Kuti write. So guys, hear this one from Gistlover. Gistlover said, na every day we dey learn. Say Yul Edochie wife write one caption for her page, and prior to that caption, information don reach headquarters say Yul wan carry that Judy with her sponge wing and second belle come the house wey him and May, the first wife, gather money build together. According to the information wey reach headquarters, na why Yul dey write the yeye write up say polygamy is a blessing. Yeah, yeah, yeah. As I come carry my two left leg enter May DM, ask am say, shey you know wetin dem dey plan o? Your Yul wan bring Judy come house. Na so she say she's not aware o. I ask am if dem gather build the house too. She say na yes, that she and her husband gather build the house. So when breakfast is flying left and right these days, all this conversation na just yesterday, only for me to wake up this morning and see apologies everywhere. What is Yul up to this time around? This is coming from Gistlover blog. Okay, Gistlover also shared the chats he or she had with May Edochie. Okay, so now here from Gistlover, he say wetin dem dey hear. Yul wan carry Judy Austin come the house for Lagos. You know, I know say she get belle, second belle for him o. Okay, someone wey apologize say wetin he do na mistake. He still don give belle again. Anyway, he don marry am. So my people, Gistlover is indirectly telling people to be careful, especially people that are building together. There is nothing wrong in husband and wife building together. It's just that things are happening these days. We can see the case of Paul Okoye and Anita. Okay, she said she also contributed money in building the mall that Paul has, but according to what we heard, that the court awarded her only one shop in that this thing in the whole mall. So Yul dey plan carry Judy come the house wey he and May build together. Hey, that one, you know, e no good now. Check am now, if you be the woman, how you go feel? Wey you, a house that you built with your husband, with your money, okay, for the future. Now you wan carry another woman come enter that house. Anyway, no be only him build am, so we go see how this one go play out. Going on, guys, like I said, some people are saying that the thing wey dey happen now be say Yul also dey do DNA for the baby. They don find out say no be him baby. Make I show una, no be me talk am. So this particular person wrote, he said, breaking news from a very insider insider. Yul Edochie found out that he is not the father of Judy's child. He has gotten rid of all the traces of Judy on his page. Okay, so this is coming from somebody. I don't know. This is another one that has been trending now. My people, we no know which one be true or whether bloggers dey use am, they wan use am trend. Una know wetin dey happen now. So my people, oh, like I stated, Yul also close the comment section where he wrote that apology, but people still don dey go for his old video, dey give am gbas gbos. Na so he come dey block a lot of people, even Judy, they don just dey block people, but people still dey create account, dey follow them again. Okay, na him and one celebrity don get wahala. That one say he don block am. Doris Ogala. Doris don carry matter for him head o. Make I show una one or two things wey Doris don write concerning Yul. Say in fact, if Yul mess up, you go come live, come expose am for many things wey he don do. Doris first wrote, she said, "At Yul Edochie, what an entitlement. Can you please allow your wife May some peaceful moments without trying to chase clout always with the situation? I'm in the same situation with your wife, so I understand perfectly well what she's going through. Kindly enjoy the newborn of your bone and flesh of your flesh. Ah, where is your shame? Kai, men will disgrace you, sha." This is the first one Doris wrote after Yul tendered that public apology to May. Doris Ogala continued, she said, "The one wey pain me pass, you get mouth come out, come dey say you be proud polygamist. Do you know how many of us who have suffered because of your social media nonsense? Is it because we kept quiet? I beg all of our rich big boys, anyone wey get money, please buy that May a private jet. You, they have cooked and you have eaten." My people, oh, na so she just dey drag Yul dey go, okay? Na so Yul block her. Yul, according to her, Yul don block her. She say if Yul mess up, she go come live, come talk some kind thing wey people no know about Yul. Say Yul don cause a lot of problem, okay? Some men now using him as example. So like you guys can imagine that. So my people, let me rest my case here. Drop your comments, your thoughts. It will be highly appreciated. Like and also help us share the video. See you guys by God's grace in my next video. Ciao from me, Sister J.